وفي صحيح البخاري عن عثمان رضي الله عنه. Ӏусмана дийцина хьадис, АллахӀ раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла тӀаьхьа: خيركم, шо дика вар, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏамадеш, وعلمه, Къуръан дӀахьийхар ву. Шо дика вар, йоху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шена Къуръан Ӏамадеш, иза Къуръан кхечарна дӀахьийхар ву шена. من أراد الدنيا, йоху Ӏаламнаха, дуьне дезачун, فعليه بالقرآن, Къуръанца дуьне хургду цунна. ومن أراد الآخرة, ахир де дезачун, къемат де дезачун, فعليه بالقرآن, Къуръанца ахир де хургду цунна, къемат де хургду цунна. ومن أرادهما معا, дуьне а, къемат де а шаккхе цхьаьна дезачун, فعليه بالقرآن, Къуръанца дуьне хургду цунна, къемат де хургду цунна. Къуръанца хьайн йолуш йолу гаргалога хьаьжжа ю хьуна хьан АллахӀаца йолуш йолу гаргало а. Къуръан бусулба стеган Ӏакъидат цӀандеш ду. Къуръан бусулба стеган Ӏибадат тоьдеш ду. Къуръан бусулба стеган гӀуллакх хоздеш ду. Къуръан бусулба стаг эздийреш ду.